Gikundi kiria gitagwa Boko Haram. Kiuragaga antu Nigeria. It's a criminal group. Kuria nthiguru ya Nigeria. Yes. Kirathiite kogoro giacemania na gakundi ga antu mbuga baraumite somewhere, around antu ta 20 mbecha. Na kiabagwata mateka. Gikubagwata mateka, kiaberwa muntu aringithie mutwe na nyuma. Nona buria wethagwa wiragwa polisi shika kichwa? Ukerwa shika kichwa, maybe ukienda kuringwa richachi. Gikubera gwata na nyuma, barenda kubauraga. Nyuma, mutwe, mutwe ugwate mutwe, kana ucokie njara mugongo. Kire erenda kubauraga. Riu mukora jumwe noko jiraugire, "No, don't kill them now. Don't kill them. We can give them another punishment." Nije punishment irari mbi? Barute nguo bonthe. Bararure batina nguo. No kabare uirie, we uia nguo ukagera aria, we uia nguo ukagera aria, we ukaruta iratu na muguto ukaiga aria. Ekuru bakaruta nguo cionthe bakaiga aria. Mikora iria bakiendaga kubaratha, bakubategera buria bakari batina nguo, mwalimu. Mikora irambiririe kutheka. Yambiria kutheka, yatheka, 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 irathekagira kithunu gia antu baria. Kabaronia bintu bau. Tikwira baronia bena mbete tuna, kana maguru, kana njara. Bambiria kutheka. Riu jia bathiurukaga ugu mukoro jukenda gukurara jwa kuthiuruka. Nukwona act iu ya bararutire nguo, mikora ikenda kuura batina nguo. Mikora ikwambiria kutheka. No karaberia, "You are free now, you can walk." No barengirwe bati nguo. Mikora yatigwo ikithekaga, yatheka, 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 yatheka. No. Nguo ii wona ari? Ii. Ciithaa maingi. Nguo ii wona? Nguo ii ciithaa maingi mono.